yapri senani bagi dorok Facebook page to kubangma nugui tongmano ti kisa saikna gadi hastin lukurok no. Jotona hambai jara khai tongnai actually bagi phatel bisu ani Facebook page sujak rei actually maharaj sin boba jara thajingo kisu khonage tomorrow orja sirika amuni aglo chon kubangma news channel nukha chini hastin CM Dr. Manik Saha Travel Minister chini Bangladesh Vikas Devarma Mr. Shukla Nodesong Delhi thang toni khobor tong tai plus chini Tripura Mothani chini President Bangladesh sin sar dige rangkhol ta chin chairman sin sar jagde chairman song ta chini elok chin sar ni song Delhi thang tong chini khobor tong khana ta mangnai yabu to thaimiya but chini bobagram page heluga to moron sijak abo khana kok salajanai chin Tripura sani je chung mata chani tongmani chin je agreement ni par ba chin man chotai chin dagi ga chin Tripura sani hamani abon ti khana kok salajanai namjin thani khobor to abo busuk jora boba hai khobor jemon je sanmani dabi rogle mannani dangkha ba mara mannai na kubuni kok lam yakhe ba teisa ba ke okbuk satongi hate kotoro asuk lajine nangnai boba hai kok tuma actually tamo maya abu to chin Tripura saroni je sinang jabar ba chin je manda chokta ausini chin maharaj abu boli aidi man chukjak tebora man chuje bin demand tomai bolodi government of India no kabangma samasya kang babuna rojak bongno abon ti kera kok salai bhenyo abangin horat tin khobor tongo hatin CM song kabangma jara minister of thangjak chini party ni borok je head supreme thangjak acha kayu khana 11ta bar nasing lagi tam news output khono abu to ang ta buti ke thaini ko but acha kayu khobor ka hamna ongkarana tan maka chin bogaran song putu tongo chin bogaran leadership chin Tripura saroni thinang ni je sekgar abong hama chu khana kicha khana da nasing le chau khana singlamia gulo tam output phai changab sena nei angno bising te kok sanam sungta acha gate kisa kok paithya gobon singnan musungo tabo hate kotoro je borok tongnai rok ba boba hai ki tongui tong ba norok busuk rok borok bagna chengora belai ang moto jagan hospital no cheng prai 3-4 din dom jagan am segan onek jaga train ya kosto khai auto bolong thai manu tanang no problem tong plus tang no ta ma hai je to hanga strike ba main ke tongani thunani main ke tamon jora to thampui ya sai no bolong hata area hai to chini borok chini Tripura sani hamre ma thande kosto ke or tong play oro chung khajingo na mote or tini sapunor news no kana borok dong phajak ha jana ngai yu sango borok ku hai to no chung koikha jar toramu chongli jar thang mata ni make borok dong kosto na mu chiya Hepon chin Tripura sara jara chin Tripura sani hamjagi or tongana kunga tong prai ta boro above 2020 oro torai bere chikla youth chini jitir mothani borok tong plus or jitir mothani borok chini ang saimano kabangma Tripura sara hamjagi phane borok tongo torai or chung sima mata punara torai dihada ebang Inga jodi khanago je Tripura sani sanmungno manjani thangkangke norok buskango tamo khlainai ba boba hai yapi rok senai norok khana Tripura sani man thai mada manama yabu to chini maharaj abu thai manai head subu thangak abu to chung thana thangya haipano chung Tripura saro kha thangjak chung tabugo chuna singlai tomung khana soni khana soni ban ni manu jodi chini demand da chung maya chini agreement ni mote chung sana mote ni anke chung te potor anong thana olle sa moral saka bo kitli phainai tomung kun mungsa na tui phainai kun kara mamu ya ka chung tebo odara chung mane potor kara chung soba khanin chung already kok salga chin bokte phainai hangar sa chin continue tongai am chi block thai mano ko ma chini abu chini head subi decision nathang abu to ang thana thangya ang to koroksa party ni man borong hai pano tinte okra takra tong abu decision na oni ma chu wai o horjorani o joto nogo thutongnai teni ni khorang khrai tongnai lukurok no nang boba hai khaksang maria phanani musung tini ni kok tomano ti Pulano actually ang belai hamaya hosting chodolok Tripura sarok tini morazun
si moras ni lima bai kuma borok phai tongo जों bele hamaya furu az kosto ke zara phai tongo ni toge trang sobai gari garo arrange kai phai tongo ko bunga hamaya furu az kosto ko chini 3% sobo semano जों 3% ro 60 বছর जों তারপর yok samaya o kebol yok samang situ je moras leadership hone jotono kata kupur kormo honya maximum boro 3% phai tongo adara baksa phai ne to nogo tongje sobai tongo ang jono koine hamaya furu asa khayo o kebo কিছু পজিটিভ দিস ফাইতে টপ 50% বাড়ি খাঁজা নাসিং লাগি খাঁজা খালি রাখি খানিয়া গুলো 50% থিনাং জ্ঞান থানাই আচ্ছা খাই মোটামুটি লামা ক্লিয়ার থাকা নাই আও তংকেশবনি বিসিঙ্গি নরক জরা কম নিবাগি ছোনো জরা নিবেন বাকি নরক পাইফলাই হামবাইরো